Yawng a lu ai shana rai u ga law, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Anhte Asha Ginwang Music Committee kaw na woi awn let, worship through music hpe e, dai na wa lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re ai. Dai na na lamang hta e, yu ngwi mahku nsen hku na, shang lawm shakawn na rai nga ai. Buga shagu na, kanu kawa ramma shayi shadang sha ni yawng hpe e, ndai shara kaw na kabu gara hkap tau la ga ai re ai. Dai hte maren, dai na na nawku daw jau ai lamang hta e aten jaw let, nawku daw jau sit shang shang lawm na rai nga ai. Buga shagu na, anhte tsawra hkungga ai, hpung woi magam gun, sara sarama ni, kamsham ai hpung masha jingban yawng hpe mung, kabu gara hkap tau la lam shawng na tsun yu hku re ai. Dan na de, hpang wa hte maren ya shawng nnan daw kaji mi shachyen ai lam hpe e ngai hku na galaw mayu hku re. Rai yang, dan na na ndai nawku daw jau ai hpawng lamang hta e, anhte hpe e, mungga hku na tsun n-gun jaw na gaw, anhte tsawra hkungga ai Sara Reverend Nhkum Brang Seng re ai, anhte Asha Ginwang a sara hpawn ma re ai, TKBC nawku kaw na re ai, mungtin na she ndai malawm magawm akyu hpyi hpe gaw, Singkabu buga kaw na rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai, hpungtau mungtang gun rai nga ai, anhte Asha Ginwang a jahpan jep hpawn mung re ai hku re. Shaman ya na gaw, anhte tsawra hkungga ai, Sara Reverend Lashi Hpunau, Mat Mai buga kaw na re ai. Ndai shinggan gaw, anhte hkrum nna nawku daw jau ai lamang n re majaw, ndai gaw e, online Zoom hku na re majaw, ngai hku na tau hkrau na shawng nnan, lit ang na mi hpe shachyen na rai sai. Rai yang, dan na ndai, anhte worship through music i, yu ngwi mahku nsen ni hte rau sha rai na, anhte music ni hte Karai Kasang hpang de shang lawm na, nawku daw jau sit shang ai lam, Zoom hku na wa mi rai timung, i, shinggan gaw anhte myit man jaw hkrum nna hpawng de ai zawn, i, anhte myit masin hpe hkyen lajang nna, Karai man e sit shang sa wa ga, nna, yawng hpe saw lajin ai hku re ai. Rai yang, anhte ndai ahkying ten mahkra hpe e, akyu hpyi ap nawng na hpang sa wa ga, akyu hpyi ga. Hpung shing a rawng sata e hpring tsup ai, asak madu sumsing lamu na Yehowa Wa Karai Kasang e, nang Wa mying ningsang chyoi pra galu kaba a htum nga ai law, hkrung nga ai Wa nang hpe anhte kamsham lu ga ai, nang Wa a kashu kasha ni byin tai lu a hkaw ahkang, anhte hkam la lu ga ai majaw chyeju dum ai, shakawn shagrau gring ai Karai Wa nang rai nga ai majaw, Wa e, nang a chyeju hpe shakawn ga ai re. Nang Wa chyeju ni anhte langai hkrai a ntsa law la nga ai re, chyeju dum shakawn ga ai. Grau na gaw, anhte maigan ginwang hta Asha Ginwang ngu hpe Karai Kasang Wa hpaw ninghtan da ya majaw mung, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai re law. Dai na kalang mi bai, anhte Asha Ginwang kaw na, ndai music committee kaw na woi awn let, worship through music ngu ai hku na, Karai Kasang a man e anhte sit shang ai, nawku daw jau ai hpawng lamang hpe e, galaw sa wa lu na matu ahkying ten, hpaw ahkang ten daw daw hpe hkam la lu ga ai majaw mung, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai re. Chyeju madu Wa Karai Kasang e, dan na ndai zawn rai na, nang Wa man e sit shang sa wa shaloi, lamang langai hkrai hpe e, Karai Kasang Wa lam wenyi shawng tai ya nga rit, chyeju jaw ya nga rit. Anhte langai hkrai hpe rai timung, chyoi pra wenyi lam wenyi shawng tai ya na, up hkang ya nga rit. Ndai online zinghkri Zoom hku na re majaw, hkak ai lam, anhte kaw e hpa mung n hkrum n hkra n du n pru na matu mung, Karai Kasang Wa, matut nna mada mara makawp maga da ya nga rit, kyu hpyi re. Langai hkrai a ntsa, shang lawm na ni langai hkrai a ntsa, myit masin hkrum hkra ahkying ten jaw na, nang Wa man e sit shang nga ai langai hkrai a myit masin hkrum hkra ahkying ten mahkra hpe mung Karai Kasang Wa hkap la na, shaga dan shaman ya nga rit. Anhte nang Wa man e sit shang sa wa lam n ging n dan n hpung n tsup ai rai yang mung, shagrin shadan jahpung tsup na hkap la ya nga rit, ngu na, dai ahkying ten hpa grai nhpang shi yang, anhte hpe tsawra na galoi mung chyeju jaw let woi lakawn nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, nang Wa lata hta kyu hpyi ap nawng na hpang sa wa na ga ai sumsing lamu na Karai Kasang hte Wa e. Amen. Ndai, ya nten hta e. Reverend Nhkum Brang Seng kaw na, Karai Kasang a mungga hte e, matsan jaw mat na hkying ten rai na re. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya dai na zawn re, ndai zawn re a sha ginwang a music committee kaw na woi awn let ai grai htuk nu ai magam bungli hta shang lawm na hkaw ahkang hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Mungga hku na shang lawm lu na matu tsam ya ai komiti ni yawng hpe mung nachying wa kabu chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Rai jang gaw, dai na anhte aten kadun mi laman, Karai Kasang a mungga hpe namdaw masum hku na anhte shang jawm myit yu ga ngu ai shaloi, Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 4 kaji 23, 24 hpe hti rai nna, mungga ga baw hpe tengman ai hta nawku nga ga ngu ai ga baw hpe la let anhte aten kadun mi wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Ngai Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 4 kaji 23, 24 hpe hti na re ai. Rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku nna aten gaw du na ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yang gaw, ya ndai mungga kaw mahta rai na anhte jawm myit wa shaloi, dai ni na anhte ten hta e tengman ai hku nawku daw jau ga ngu na ga saw ra wa lam ni, law law anhte hta e nga wa sai ngu na dai hku wa myit dum ai lu taw nga. Hpa majaw ta ngu dan, ndai prat masa hta hkan nna, anhte kamsham ai ni, Karai Kasang hte matut mahkai ai, mahku mara, kanawn mazum nawku daw jau sit shang ai lam ni gaw, nkau mi kaja nan jet ai, tengman ai hku na Karai Kasang a mungga kaw mahta nna, nawku daw jau ai ni nga ai zawn, mungkan shinggyim uhpung uhpawng ni a machye machyang hte sharawng awng ai hta hkan nna, Karai Kasang a man e tinang marai langai ngai a machye machyang mahkrum madup kaw mahta nna, daw jau ai ni mung, dai ni na hkying ten hta grai law hkra nga wa sai ngu na dai hku chye lu ai. Rai nme, ndai zawn ai lam ni gaw, ya sha byin ai baw rai nga ni ngu na tsun yang gaw, dai ya sha mi gaw n rai nga. Moi ga shaka dingsa prat kaw nna, Madu Yesu Hkristu mungkan ga e nga pra ai ten kaw na, du pru ahkying ten kaw na, ndai zawn re mabyin masa lam ni grai law hkra nga wa sai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ahkying aten hta e byin ai hpe myihtoi masu ni ngu nna tsun ai ga si gaw, ndai zawn re a majaw pru wa ga si ni re ngu na mung chye lu ai. Rai nme, ya dai ahkying ten hta ga shaka dingsa prat hta, myihtoi ni, hkinjawng ni, tara agyi ni woi awn nna, nawku daw jau lam ni grai law hkra nga lai wa sai. Dai ni na ahkying ten hta gaw, sape ni, kasa ni, tara hkaw sara ni, law law woi awn nna, nawku daw jau lam ni nga wa sai. Rai nme, ning re ai kata hta mi hta tsun ai hte maren, anhte maga hku na tengman ai hta nawku daw jau ai re n re ngu hpe ginhka la na matu grai yak mat ai mabyin masa ni, anhte kaw e nga angsam sai ngu na, dai hku myit dum lu wa hku re. Dai majaw, hpa majaw dai hku tsun a ta ngu myit anhte hti e, Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 4 kaji 23, 24, de a shawng daw kaw e, wa hti yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu Yaku a hka htung kaw Samari num hte shani jingdung jingga hka hpyi lu kaw na pru wa ga si langai mi re ngu hpe mu lu ai. A jang gaw, ndai kaw e anhte ntsa daw na lam hte hpe kachyi mi wa myit yu dat ai shaloi, Samari num kaw hka wa hpyi lu ai shaloi gaw, n mai jaw lu ai lam, nanhte Yuda amyu ni hte anhte Samari ni gaw, jinghku n mai hku ai lam ni ndai kaw tsun nga. Rai timung, ndai gaw Madu Yesu Hkristu gaw lu hka hte seng na she tsun yang me, kaning na nawku daw jau ai ga si de du wa ta? Madu wa hpe, na Madu wa hpe wa sa shaga su ngu na hpa rai tsun wa ta? Ngu ai ndai ni hpe anhte dai ni myit na matu re ga rai nga. Rai jang gaw, dai ni anhte ahkying ten hta anhte mai myit ai, anhte mai sawn ai, anhte mai sharin la mai lam gaw, ya ndai Yesu hte Samari num a lapran gaw, lu hka n mai jaw hkat ai gaw hpa baw ta ngu shaloi htunghking ai. Rai nme, hpa majaw ngai dai ni ndai htunghking ngu hpe e tsun wa ta ngu shaloi, dai ni anhte a makam, anhte a myit ai lam, anhte galaw let Karai Kasang hte mahku mara kanawn mazum re lam hta, nkau mi htunghking gaw n lu lai mat. Htunghking gaw n lu lai mat wa ai, shing n rai nawku hpung de ahkying aten ladaw ni na wa shaloi, ndai nawku hpung a galaw ai magam bungli ni nkau mi hpe nawku htung hku sa galaw mat wa. Shaloi gaw anhte Karai Kasang hte mahku mara kanawn mazum nawku daw jau ai lam ni hta, kaja nan tengman ai nawku daw jau lam ni daw n du mat ai. ngu ai htung tara kaw na lawt pru ra lam hpe, Madu Yesu Hkristu gaw ndai kaw sharin ya lam hpe mu lu ai. Hpa majaw anhte htung tara kaw na lawt ra ngu na tsun a jang, tang wa shaloi, tengman ai nawku daw jau sit shang ai lam gaw, wenyi hta mung tengman ai amu rai ra ai, ngu ta langai. Langai mi gaw, dinghpring ai hta mung tengman ra ai, nawku ai hte gaw dinghpring ra hku ra, dinghpring ai hta mung tengman ra ai. Dai hpa majaw, dai hku ngu taw na, Wa hpe e nawku ai aten re majaw, dai tengman ai dinghpring ai ni hpe dan re ni nawku na aten gaw ya du wa sai re ai. Dai majaw, dai hpe lu lai na matu gaw, hpa baw ra ta mi tsun ai, htunghking ngu ai, htung tara shadik ai nawku daw jau sit shang lam ni mahkra hpe, lai ging yang lai kau, lai ging yang lai ra mat wa ahkying aten ni rai sai, ngu hpe mu lu ai. Rai nna, ning ngu tsun ai shaloi gaw, aya sara ndai kaning re hpa baw, yoga wa mu nna wa, ning a wa kun ngu nna tsun na zawn zawn gaw nga na re. Rai timung, dai ni anhte tsun mayu gaw, malawng maga nawku, laban nawku, ku ai Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang ai shaloi, Hkristan re majaw, nawku jawng sa ai. Hkristan re majaw, nawku hpawng lawm ai. Rai timung, gaja wa anhte a nawku daw jau sit shang ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu shi sharawng awng ai amu baw rai sani? Kaja nan tengman jet ai Karai Kasang hte touch byin ai, mahkri shawn ai, hku na anhte sit shang ai amu rai sani, ngu ai lam ni hpe jawm myit yu na matu re. Dai majaw anhte gaw ndai zawn re lam ni hpe myit yu shaloi, Yesu shi tsun ai gaw, Wa gaw dai zawn re ni hpe, dai zawn re na tengman jet ai hte nawku daw jau chye ni, tengman jet ai mungga, tengman jet ai mahkawn shakawn nsen, tengman jet ai Karai Kasang a man e sit shang htinglu htinglai lam hpe, dan re na nawku daw jau ni hpe tam ai aten rai sai, ngu na tsun dan da hpe mu lu hku re. Dai re majaw, tsawra nu wa ni, anhte a maga hku na tengman ai hta nawku ga ngu nna anhte ga saw wa shaloi gaw, kaja nan Madu Yesu Hkristu ra ai gaw hpa baw re ngu hpe ya anhte ndai daw hta e anhte na lu sai hku re. Rai jang, ya hkring na daw hta gaw, hpa majaw ndai Madu Yesu Hkristu gaw shi a ra ai lam ni hpe gara hku bai hpaw hpyan dan wa ta ngu lam ni hpe anhte bai jawm myit wa hku di ga, ngu na ndai shawng na daw hpe ndai hte hpung di ma hku re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Anhte ya e, KBCB buga hpung kaw na matut na Karai Kasang hpang e mahkawn hte e, nawku daw jau shakawn kungdawn sit shang sa wa na re. Matut na ndai Singkabu buga hpung kaw na bai, Karai Kasang hpang de mahkawn hte e, matut na bai, nawku daw jau sit shang sa wa na re. A jang gaw anhte myit na hte bai matut wa ga ngu yang, Madu Yesu Hkristu gaw gaja nan tengman ai hku na, nawku daw jau sit shang na ni hpe tam ai ra nga garai re ngu na tsun ai. Shaloi gaw Madu Yesu Hkristu gaw kaning rai nna nawku daw jau hkam nna, kaning rai nna daw jau na hpe ra sharawng nna, nga ai garai ta ngu ai, daw jau hkam ai wa rai ta ngu shaloi, nambat langai anhte myit na gaw, nawku daw jau ai ngu ai hkrun lam hta e, kadai mung tara n re ai ngu hpe myit dum na matu, kaji lahkawng hta gaw Karai Kasang gaw wenyi re ai, wenyi Karai Kasang re, masum na gaw dai wenyi hta nawku ai wa chyu sha tengman ai nawku ai lam re ai, ngu na, Madu Yesu Hkristu shi sharin ya gaw, ndai Samari num kaw mahta nna sharin ya mungga gaw ndai re. Dai n rai jang gaw, da hpa baw hte bung na ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu shi tsun ai ga le i, Yawhan daw kaba 4 kaji 22 hta, tinang n chye ai ni hpe nawku ai ni tai nga ai, ngu ai re. Bum ngu ai Karai Kasang a nta kaw mung n rai, Yerusalem ngu ai nawku hpung kaw mung n rai, tinang chye ai hku nawku nga ai myit htaw kaji kawa ni a, gaja nan hkye hkrang la amu magam bungli hte len hkrat wa hpe, dai hpe kasi la mung bai n rai, rai nna nawku daw jau ai lam ni mahkra gaw, gaja nan tengman ai hta nawku nga ni gaw n rai na re. Hpa baw rai na ta mi, anhte tsun ai hte maren, htung shadik, tara shadik, Hkristan re sai re nga majaw nawku sa ku, Hkristan re majaw mahkawn hkawn, shawa mahkawn hkawn ging ai kau na anhte hkalup hpung ni gaw, shawa mahkawn mung hkawn, hkawn ai ngu mung gaja mi hte tsun ai htung tara hku sha anhte galaw ma wa shaloi gaw, tengman ai nawku daw jau lam n tai na re. Lam na dai hku matut nna anhte galaw nga rai jang gaw, hpa baw hte bung na ta, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 15, kaji 7, 8 hta tsun ai, tinang chye hku nawku ai lam ni hpe, dan rai na sa ni hpe Yesu tsun ai ga re, tsawmra mi heng ai ga, sawt ai ni e, ngu na tsun ai. Sawt ai ni e, ngu na tsun na ni gaw, kaga ni hpe tsun ai gaw n rai nga ndai gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la ai ni, magam mi hta gaw, Yuda makam hpe mi moi kaw na, kaji kawa ni a makam masham hkrinhtawng hpe dagraw nna yu wa ni hpe tsun ai rai nga. Nanhte gaw tinang a nten hte e Karai Kasang hpe hkungga nga myit dai. Myit wenyi ngu ai Karai Kasang hte n hkrum ai sha, nten hte nawku ai, n-gup kaw na gaw dai rai nga, myen ga malai nga ai, pazat ga hpaya hpaya, let ga kaya kaya nga, i, ning nga lam ni byin ai. Dai gaw masha ga matsun hku hkan ai lam sha re, i, n-gup nten hte sha tsun ai dai gaw, kaman lila Yehowa Karai Kasang hpe nawku nga myit dai, ngu na tsun ai. Ndai ga gaw, mi hta tsun ai, Yesu Hkristu a n-gup kaw na tsun ai shan rai nga ai. Mi shawng kaw na, myihtoi Esaia mung ndai ga hpe tsun ai. N-gup nten hte Karai Kasang hpe nawku na matu n re. Wenyi hte, myit wenyi hte Karai Kasang hpe nawku na matu. Dai na jang gaw, anhte n-gup de sha nawku jang gaw, anhte myit, anhte wenyi ni gaw Karai Kasang hte tsan nga myit dai. Masha ga matsun hku sha, sharin shaga, dai hta e shinggyim masha ra sharawng ai hku sha, nawku nga ai, mi a tsun ai, dai gaw kaman lila re, ngu na, sharin dan da lam hpe san sha mu lu hku re. Dai majaw, dai zawn re nawku lam ni, dai zawn re lam ni mahkra hpe gaw, Yehowa Karai Kasang gaw kaning ngu ta, kaning nga tsun a ta, Mahte daw kaba 15 kaji 13 gaw, baw kau na, baw kau na, rai gaw, shi a gaja nan Karai Kasang shi kaw jet ai hku na n rai jang gaw, ya dai ni anhte nawku hpung ni law law, anhte yawng na ga i, nawku hpung ni di hkrat mat dai i, nawku hpung ni htum mat wa, manu mana hkyik hkam ai nawku hpung ni yawm mat wa gaw, gaja nan anhte tengman ai hta nawku daw jau lam gawng kya mat ai majaw, Karai Kasang baw kau hkrum ai ni re, ngu na, dai hku sharin la mai hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Asha ginwang ting na buga hpung masha shagu, kamsham ai Hkristan marai hkum shagu gaw, gaja nan tengman ai hta nawku daw jau let sit shang ra ai, galu kaba wa ra ai, n rai jang gaw, baw kau na, i, gaja nan shinggyim masha mi sha ga hpaw de tsun ai hte maren, shinggyim masha machye machyang nyan marai kaw mahta, mahkrum madup kaw mahta nna, lama Karai Kasang kaw sit shang ai rai jang gaw, dai gaw hpa baw de bung hkai, Karai Kasang n hkai da, Yesu n hkai da, Wa n hkai da, hpun de bung, dai majaw dai hpe gaw baw kau na re, ngu ai lam mungga hta mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a shawng lam mahkra hta gaw, gaja nan Karai Kasang hpe kamsham na matu gaw, tara n re ai, Karai Kasang kaw nawku daw jau sit shang na matu gaw, tengman ai myit masin majing wenyi majing hte, rai nang gaw n-gup hte n re ai, n-gup hte rai jang gaw, Karai Kasang hte tsan ai, anhte myit wenyi ni, hku na nawku ai tai wa na re. Dai majaw, kaja nan tengman ai hku nawku nga mu, ngu na saw shaga da lam hpe ndai mungga hta mu lu hku re. Dai majaw, anhte maga hku na gaja wa tengman ai hta nawku nga ga, ngu na dai hku na kahtap nna tsun mayu hku re. Lama n nawku ai rai jang gaw, kaning re gara hku anhte mai byin wa ngu hpe, ya hkring na daw hta matut nna anhte bai n-gun la hku di ga, ngu na ga saw mayu hku re. Rai jang gaw, ndai hkying ten hta gaw, anhte KBCS, KBC Singapore buga hpung kaw na Nang Sha ngu ai duet hte Karai Kasang hpe shakawn la na ahkying aten rai na re. Ya, rai sai i. Hello. Ai sa. Hello. Wa nai. Na, rai sai i. Hello. Okay. Hpung shingkang arawng tam hpe hpring tsup ai, hpan wa ningtang, chye wa ningtang, ninggawn madu nga yawng dang hta chyeju, Karai Kasang anhte wa e, nga ning hpang hta e, dana anhte a sha ginwang a music committee kaw na woi awn nna, anhte mahkawn hkawn let daw jau ai lamang hpe anhte galaw nga ga ai. Karai Kasang wa anhte a galaw lam ni n hkum tsup n ging n dan na re, Karai Kasang wa nang shagrin shadan na jahkum tsup hte hkap la ya rit. Anhte a n hkaw n tai yubak mara mahkra matu mara mashawng nan hpyi nem ai Karai Kasang yin seng kau ya na, shaman ya rit ngu akyu ra hpyi ai, dana anhte hpe woi awn nga ai ginwang a music hpawan hte komiti ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya rit grau nna, tengman ai hte Karai Kasang hpe nawku na matu anhte hpe hkaw tsun dan ai na, shadang sha ntsa, nchyang mayam a ntsa rai timung, Karai Kasang wa nang grau nna shaman chyeju jaw ya rit, shi a n-gup n-gau hpe jai lang nna, anhte a sha ginwang kaw nga nga ai hpung masha ni yawng hte a myit masin hpe galai shai shangun lu ai mungga mung rai lu u ga, kaja wa Karai Kasang hpe nawku kamsham ai lam hta tengman ai hku na nawku chye lu na matu, Karai Kasang shaman ya rit akyu ra hpyi ai wa Karai Kasang e, anhte a music committee ndai hta grau nna, lani hte ni grau grau na galu kaba ringhkang wa u ga, Karai Kasang hpe daw jau lam hta tang du ai hku na, daw jau hta chye wa lu na matu shaman ya rit, dai na shang lawng ai mungdan shagu, buga hpung shagu na mahkawn hta shang lawm ai na kashu kasha ni yawng hpe mung, nang Madu bau hpyin ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, buga hpung masha, buga hpung shagu hpe Karai Kasang nang jai lang akyu jashawn ya rit ngu, anhte akyu ra hpyi ai, dai na ndai lamang gaw, Karai Kasang a man e manam pyaw hkungga nan tai lu u ga, Karai Kasang hkap la na shaman ya rit. Anhte ginwang hta e grau grau na, ndai zawn re na, galaw gun hpai sa wa lu na, grau na chye chyang ai nyan hpaji machye machyang hpe tsang jaw ya rit ngu na, anhte akyu ara hpyi ai shaloi n hkum tsup n hkying n dan ai rai timung, dai hkye la hkrang la lu ai wa Madu Yesu Hkristu mying tsang hta ap nawng akyu ara hpyi ga ai, tsaw nawng tsaw ap ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte jahtum na daw hpe anhte bai chyawm myit wa ga. Rai shaloi gaw, mi sha anhte tsun ai hte maren, nawku daw jau ai lam hta e shut hpyit ai lam nga jang, Madu Yesu Hkristu gaw shi hkai da amu n re majaw baw kau na lam tsun ai. Dai hte maren ya ndai shakawn, kasa Pawlu a maga hku na mung, Hebre daw kaba 10 kaji 29 kaw yu shaloi, shut ai nawku daw jau ai lam, ndai zawn re amu bungli shut ai mungga hpe yin la lam ni mahkra gaw, hpa baw pyi ta, Karai Kasang a kasha hpe kabye shingkawt kau ai tai ai, ngu ai langai. Ngut nna chyoi pra ai asai, hkye hkrang la ai asai hpe awu asin di kau ai amu re. Bai matut nna shi tsun ai, chyeju lam de woi lakawn ai wenyi hpe n kaw n law di ai amu re, ndai gaw ari hkrum ging ai amu re. Nu wa ni e, she madat yu mu, Karai mungga gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang ai lam hta, tengman ai hku na anhte n nawku n daw jau ai lam ma rai jang gaw, ari hkrum ging ai, yu yu n re, tang mi adu re, ari hkrum ging ai, ngu hpe, ndai kaw mu lu hku re. Dai majaw dai zawn re ni, ari hkrum ai ni, n tai u ga. Hebre daw kaba 12 kaji 14, 16 ni hta bai mu. Chyoi pra ai lam hpe dep lu hkra tam mu. Hpa majaw nga yang, n chyoi pra jang, Karai Kasang hpe n mu lu ai. Gade mi, myi di chyip di na feeling hte wa mi mahkawn dan timung, Karai Kasang hpe n mu ai. Karai Kasang n lawm ai, ngu rai nga. Rai tim, tengman ai nawku daw jau lam kaw jang gaw, Madu Yesu Hkristu na marai lahkawng masum nga shara kaw rai timung, manu mana hkum zup ai nawku daw jau amu byin ai lam sharin yang, dai majaw anhte a maga hku na, lam anan ndai zawn re lam hte a jang gaw, kadai mung n yet mat u ga, awu asin mung n rai u ga, hkala kaba mung n hkrum u ga. Karai Kasang hpe tengman ai hta nawku daw jau ai shaloi, shat ma mi a matu, ningshawng alat aya chyeju hkinhtawng hpe galai kau ai ni zawn re myit masa hte, n re sha daw jau nga mu, chyeju hkam la lu na mahtang, tai nga mu, dai gaw tengman ai nawku lam hta hkan ai amu re, ngu na mungga gaw dai hku sharin tawn da hpe mu lu hku re. Dai rai majaw, anhte gaw ndai zawn re lam ni hta, grau na dai ni mi ha tsun ai hte maren, anhte chyeju hkinhtawng hkam la lu na matu gaw, kaning re hku na anhte n-gun la na ta? Daniela laika daw kaba 3, kaji 14 kaw na 18 kaw wa hti yu shaloi, anhte dai gaw asan sha mu lu. Dai gaw Yuda shabrang ni marai masum a lam rai. Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai ndai ni marai masum, kaja nan dai kaw e hkawhkam wa sumla hpe jawm nawku na matu tsun ai re. Rai tim, shanhte n nawku ai. Hpa majaw n nawku ai? N nawku jang sat kau na re ma shanhte chye. Wan grung dik ai hte jahkrat bang kau na ngu na mung shanhte hpe tsun da ngut chyalu re. Gara hkum hkawhkam wa shanhte hpe hkyam sa n jaw na re ngu hpe ma shi chye, shanhte chye ma. Rai timung, shanhte a hkumhkrang hte hpe sha sat kau lu wa, myit masin hpe sha sat lu wa hpe n hkrit ai sha, chyoi pra ai wenyi hte hpawn sawt kau lu ai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit ai a marang e, dai sumla hpe n nawku ai sha, Karai Kasang hpe shanhte nawku ma ai, ngu ai lam gaw ndai gaw kaba dik ai, anhte matu re. Dai majaw shanhte tsun ai ga gaw grai kaba, lama na, Madu e, lama na ndai anhte kam ai Karai Kasang gaw anhte hpe n hkye la dam timung, shing n rai, n mawai la dam timung, hkawhkam wa e, na a hpara sumla hpe gaw anhte daw jau na ga ai n re, ngu nna shanhte sakse hkam ai, hpung daw wa daw tsa man sakse hkam ai, shanhte galaw dat ai amu gaw kaba dik ai sakse byin sai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, hpungdim hku na tsun yu, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a Karai Kasang hte mahku mara kanawn mazum htinglu htinglai ai nawku daw jau lam gaw, kalang lang gaw anhte feeling hkan za ai ngu i, Myen ga hku nga yang gaw, manu mana ran myi di shim ra hkra galaw ga ai rai timung, kalang lang gaw ndai lam mahkra gaw anhte a matu shut hpyit ai tai wa ai. Dai majaw, anhte a makam masham hta anhte a matu kaba dik ai, Myen ga hku nga, tsingkhawm mu gaw, dai ni anhte nawku daw jau Karai Kasang hte htinglu htinglai nga lam gaw, htunghking shadik shatup ai amu n re ai, tara shadik ai amu n re ai, tinang marai langai mi myit pyaw na matu, feeling hkan za na matu, feeling hkam sha na matu n re ai. Nawku jawng n lu sa yang nga n pyaw law ngu ai, yin shapraw, yin shaprai na matu i, yin hta zawn rai na hta, mahkawn n lu hkawn yang nga n pyaw law ngu na yin shaprai na matu n re ai. Jaw teng ai mungga lu la na matu, dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku nga ga ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu nawku nga ga ai. Chyoi pra ai hpe dep lu na matu nawku nga ga ai. Lama n rai jang gaw, anhte htung hku rai jang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hka gawm mi du ya na matu yak ai Samari num zawn sha anhte a tai nga na re, ngu ai hpe myit dum ai re. Rai timung, gaja wa Samari num dai mung, Madu Yesu Hkristu a mungga ajet hpe lu la ai shaloi, ndai mai kaja lam Karai Kasang hte nawku daw jau mai lam ni mahkra hpe shawa daw tsa man e sakse hkam lu ai zawn, dai ni anhte langai hkrai a Karai Kasang hte mahku mara nawku daw jau ai lam mahkra gaw, grai ngang kang ai, hkum zup ai, tengman ai hta nawku daw jau let, galu kaba wa shajang ga, ngu na, dai na na mungga hpe ndai hku mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Kai chyu pa su grai madat hkam la ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut na rai timung, anhte KCPC buga hpung kaw na Karai Kasang hpe shakawn shakau ging ai Karai ngu ai ga baw kata hta e Karai Kasang hpe shakawn wa na re. Ai, amung tu. Amung tu myit mu re, ya. Ya, hkalum ga de shana. Hoi. Ban rawng mat sam mut na. Ya, ya, amu matu, kan pru ai laman ni, shana ra lam hpe, kachyi mi shana mayu hku re. Dai na na anhte Asha Ginwang Music Committee kaw na woi awn galaw ai, ndai worship through music hta e, shang lawm ya nga ai, buga hpung shagu na, hpung kanu kawa ni, ramma shadang sha ni yawng hpe e, gai, chyeju dum ai lam ma tsun mayu hku re. Anhte shinggan gaw galaw ai hte gaw, shai na re ai, ngu, gara hku mi rai rai, anhte ndai mai byin ai, byin mai ladat hte, Karai Kasang a man e anhte nawku daw jau, shakawn kungdawn ai sit shang ai lam hpe anhte galaw la lu ga ai re ai, dai majaw, shang lawm ai ni yawng hte e ndai lamang hpe byin tai hkra ye, ndai PowerPoint hku na, media hku na ye, shana ya ai lam ni, ndau shabra ya ai, anhte ndai muna kyit hkai, AKBA muna kyit hkai hte, ya ndai PowerPoint hpe atsawm hte hkyen lajang ya ai, music committee malawm rai nga ai, Singapore kaw na salang, Malang La Nyeng i, shi hpe mung chyeju dum ai hku re ai, bana, dai na, shang lawm mat wa sai buga hpung shagu na, kanu kawa ni, ramma shadang sha ni mung kahtap na chyeju dum ai lam tsun mayu hku re ai, ngu di dep na ahkying aten hta, anhte shinggan kaw ye myi man chyawr nna hkrum zup let, kaja nam ndai worship music ngu ai namchyim namta hkum hkum hte na ye, anhte matut na nawku daw jau sit shang sa wa ga, ngu ya gaw, ndai Zoom hku na, ndai hku, woi galaw re majaw ye, gawng kya ai lam, ra rawng ai lam gaw law law rai na re ai, ngu shi na mara raw ya marit na ma tsun mayu hku re ai, ngu. Ai. Ya matut na anhte Asha Ginwang Music Committee kaw na woi awn galaw sa wa ai na lam ni naw nga ai, ndai hta mung yawng ni, alu sha, bai ndau shana wa shaloi shang lawm ya na hpe e, ya kaw na tau hkrau na, shana shajin da mayu hku re ai, ngu, dai na, ahkying aten jaw shang lawm ai, buga hpung shagu na kamsham ai kanu kawa ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re law. Mu madu. Du sai. Oh, du sai, chyeju ba sai, ya, mu madu hpe bai aten jaw sai re ai. Sorry, rai sai, dana de, zuphpawng wa masum ang, ang ma de i. Zuphpawng masum sa ang, Zoom hku zuphpawng masum sa ang taw nga. Ndai, tsumra mi si kyin mat ai hku rai nga, OKBC zuphpawng mung dai na bai ang re, ya, ya hte hpaw da ai, Korea ni na mung, dai na bai sa ang, ya anhte ginwang na mung, dai na bai sa ang re, tsumra mi kyin mat ai hku rai mat ai re ngu, nnan daw gaw shang lawm ai i, grai hkrak grai hku, ndai masha wa mi n lu hkrum tim, grai manu ai hku rai nna, ndai music through worship hpe woi awn ai, music, Asha Ginwang music hpaw anhte, anhte komiti malawm ni yawng hkra hpe e, grai hkrak ai lam, nachying wa chyeju dum ai lam, i, ginwang a malai ma tsun mayu hku re. Ndai lamang kaw e, music committee ni shatsam dat ai shaloi, ningdang ai lam n nga ai sha, i, ndai mahkawn hku nna, buga hpung shagu, i, shang lawm nga ai hpe mung, mu mada ai, i, grai pyaw ai, grai hkrak ai hku, i, shang lawm nga ai, buga hpung shagu hpe mung, nachying wa, i, chyeju dum ai lam, i, kahtap na, ya, music hpawn tsun ai hpang, i, kahtap na ginwang a malai, bai tsun shana mayu ai lam rai nga ai re. Ya anhte ginwang mung, ya laning hte laning grau nna, i kaba wa sai, i bungli mung grau masan sa wa nga ai ngu hpe i mu mada ai. Dai hta sha n-ga, ya buga hpung mung, ya laning hte laning i law jat wa ai. Ya dai ning gaw, anhte i buga hpung 11 rai sai re. Ya hpawt ni hpawt din ni re yang gaw, ya Korea ni mung bai shang wa na, masa ni mung nga re majaw gaw, ya dai mung bai lawm wa yang gaw, 12, i ya gade na yang Taiwan de mung naw sa na ma hkyen taw nga i, i dai ni ma bai rai yang gaw, 13, 14, 15, ndai hku, i buga hpung ni law wa na, masa ni mung nga ai, anhte n-gun ma grai lu ai, i ya hte ramma hpawng galaw shaloi mung, ramma ni tsumra mi, hkum mara rai nna du ai hpe yu re n jaw, ndai makau grup yin na ni mung grai n-gun lu nga ma ai. Buga hpung shagu mung manu mana i akyu rawng ai ngu ai hpe i grau nna i hkam sha wa sai, num hpung hpawng ni galaw ai, i ya la hpung hpawng ni galaw ai, ya ramma hpawng, ya ndai ya music ni, anhte dap ni, dap komiti ni ya bungli ngai hpang ngai ya matut na galaw mat wa na re ngu, ndai hpe ma anhte tsawra hkungga ai nu wa ni n hprai ai sha matut na shang lawm ga, i myit daw ai lam n nga ai sha matut na i daw jau ga, ngu na ma i n-gun mung jaw mayu hku re. Dai ni nanhte nu wa ni a shakut shaja ai marang e, dai ni anhte ginwang lani hte lani rawt galu kaba wa nga ai ngu hpe ma i mu mada nga lu ai re. Ya gade n na yang, sutbaw kyem dap ni ma, ndai ningbaw amu madu ni hpung kawngsi kaw na lu lawm ai daram mai lawm na matu mung, ndai sut hte seng ai, alu hte seng ai, ningmu jahpaw ai lam ni ma anhte matut na i galaw mat wa na lam ni mung law law rai nga ai re ngu i, ginwang gaw ya lamang ni ndai masha hte masha hku hkrum na yak ai rai timung, ya ndai Zoom ladat hku na sharin hpawng ni law law hpe i galaw mat wa na lam ni ndai hta ma matut na shang lawm ga, daw jau ga, ngu na ma nu wa ni hpe i saw jin det i grai chyeju dum ai lam i ndai ram i shatsam mungga mung tsun dat i anhte chyeju dum ai lam hpe hpungdim sai hku re ngu, grai chyeju ba sai. Yesu ngai hpe tsawra ai hte, nye myit masin yubak lahkra, wudang ntsa grup de shara, shing let hte tsun ndai. Na tsawra ai shawa myit hpe, shawa myit hpe, shing let hte tsun dang lu ai, dang lu ai. Yesu ngai hpe gade tsawra, shing let hte tsun ndai. Ngai gaw asak hkrung nga lu hkra, shi gaw yubak shahpa hkrum yang, du hte galaw lagup gup nga, shing let hte tsun ndai. Na tsawra ai shawa myit hpe, shawa myit hpe, shing let hte tsun dang lu ai, dang lu ai. Yesu ngai hpe gade tsawra, shing let hte tsun ndai. Tingnyang anhte htingnu Yesu, nang jaw ya ai hpu ai asak, nang hta ngwi pyaw ai lam hkrai hkrai, shing let hte tsun ndai. Na tsawra ai shawa myit hpe, shawa myit hpe, shing let hte tsun dang lu ai, dang lu ai. Yesu ngai hpe gade tsawra, shing let hte tsun ndai. Shinggyim nga yang ga pru grai ra, hkrit ai lawm ai bawng asak, myit san myit pyaw ai myit mahta, shing let hte tsun ndai. Na tsawra ai shawa myit hpe, shawa myit hpe, shing let hte tsun dang lu ai, dang lu ai. Yesu ngai hpe gade tsawra, shing let hte tsun ndai. Anhte bat mai buga na Sara Reverend Lashi Tu Na hku na shaman ya ai hte, bat mai buga ni hku na sha, amen htap masum hpe nsen shapraw na, anhte ngam ai ni gaw nsen pat da di, amen htap masum hpe shakawn let, dai na na lamang hpe e hpring sa da na re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe e, lam woi numshawng tai ya nna, ngwi ya hkap bau de woi sa wa lu ai, anhte hpe hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu a akyu ara, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte mungkan masha ni hpe tsawra ai Wa Karai Kasang a tsawra ai n-gaw n-gaw ai myit, kani du hkra anhte hpe lam madun ya nga, lam woi numshawng tai ya, kabu gara chyeju jaw ya jaw pra, wenyi hpunau zawn ai chyeju gaw, kana asha ginwang hku na, music kawn hku na woi awn let, anhte mahkawn shakawn ai mungga hpe hkam la lu ai, lam shagu hte hta rai timung, dang la lu chyeju hte, nawku hpung shagu na shakawn, kungdawn ai shang lawm ai, nawku hpung masha ni yawng a ntsa mung, ya kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju hte na asha ginwang gaw, mungkan hta nhtoi jahtoi lu ai ginwang tai wa lu na chyeju hte woi awn nga ai, komiti hkum ngau shagu, hpung sara sarama ni yawng a ntsa mung, mungga hpe hkawn ya nga ai, nang wa chyam yam wa ntsa mung, dana mung, Madu Yesu Hkristu a mungga hpe anhte atsawm sha hkam la lu hte maren, dai hte anhte asak hkrung hkawm sa lu na chyeju hte, galaw kaba gan ka wa, mahkrum mang rawm ai, grau na rawt jat galaw kaba gan ka wa, asha ginwang tai wa lu na chyeju, yawng a ntsa, ya kaw na ngwipyaw kabu gara chyeju gaw, htani htana prat dingsa anhte hte rau nga nga mu ga law. Amen. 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 Amen.